no, no, no. Atento. Vai, Pietro. Gli ultimi passi del picoleto verso la montagna. Bravo. Sì. Vedi che facciamo il video qua in cima. Bravo, che ce l'hai fatta. C'era? Pietro. GoPro arresta video. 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 GoPro arresta video.